In seo glóna múna sa Agallamh bíonn léirmór rudaí tarlú, bí rudaí ar fáil de gach éisgrúpa, de gach cinneal duine, so bíonn chumáin ága oscailte, bíonn sin ihe bhairt agus ihe deardaoin, so taigeann páistí idir rang cethir agus idir agus í cruitnithe sa máscail, taigeann siad ag ammanna difriúla agus bíonn cumann aga an. Fásta ar ihe luúin thosaímuid inné, actually thosaímuid form na man, so bhí sin just seansta mrá sa cheantar teach céile agus play for rudaí atá Agallamh bheith marthaí gan farbí a bheith sa siomra. Chomh maith sin a rihan le bíonn CSC educating, so tugann sin seansta mamithe nó dadaithe teach na babi agus just a scéal leigans na babithe bheith phléin na céile trí géalaige. Na rudaí eile bhíonn ag tarlú bíonn ranganna an seo, ranganna géalaige, bíonn sin ag tarlú san ihe, agus an ammanna bíonn Díon cursaí agin, agus tarlíonn sin beidir seathar ahan coppla mí, so tugann sin seansta daoine ó bunrang go dtí ardrang, just an géalaige ólam, agus bíonn sin ag tarlú a réit na seachtaine ahan eile lá bíonn ar léad rud amháinan gach lá. Ó bíonn is gráil na daoine óga an Agallamh seo, fiú taobh muid na cumann aga, bíonn siad ag builíos teach ahan lá inné am scola agus gach ihe, taigeann siad an seo, bíonn siad tasacu gur lá an éid seo, so bíonn siad snifiig, bíonn siad an ahan truma, just taigeann siad honna scéal leigans, bíonn a gcónaí ceolar siúil an seo, churann siad an ceolar é, agus bíonn an crack ar dóid an seo ahan ihe. A rianachtas drám dearga bhí neart crunnithe bunithe an seo, so ma bhí ar daoine builú, le tá seo mar éit lárnach dahan duine, so ahan duine fiú a béal firsta, arcann siad ar an Agallamh mar éit lárnach is féidir lehan duine teacht, crunnithe bheith acu rudaí a plánail, sílan gur seo mar bíos donachtas, an cultúr lean fásteach gur seo éit lárnach, hanig muid bhí muid ag play rudaí mar hampla an crunniú a tharla chalaiste firsta, nuair a hocarí muid crunniú publi, bhí an plánail le tarla sé an seo, agus na maragaí eileid a bhí an sa lá dearg muid iad a le an seo, so bhí an éid seo mar sort cinneal mar crowd, like donachtas. Sa Agallamh bíonn léirmór rudaí tarlú idir rudaí de déagóirí, rudaí de daoine fásta agus rudaí de tealaí, bíonn na cumann ága oscailte gaithe sa seachtain, bíonn CSC lá bhain sa seachtain, agus bíonn rangan na géalaige a réit na seachtain na fásta, agus bíonn rangan na ceolan fásta mar rangan na gitár, agus an ammanna ag deireadh na seachtaine bíonn Díon cursaí agin, coppla ar sa bhí, agus sin de daoine ó bunrang go dtí manrang chun an géalaige ólam. Nuair a oscail an éid seo hí muid grú sé aonanta mór, agus tá tan spás aonanta maiid, ach margheall ar an ard rudaí atá ag tarlú ahan lá, níl golóir spásan, so go háirithe donna chumáin áige, níl an spás seo mór golóir, agus me tá rud ar bhain ag galar siúil sa siomra seo an siomra is mó, beagán do grúpaí eile gol ag na siomraí níos lú, so tá an spás aonanta maiid agus bíonn muid ag úsáid an spás, ach sílan go bhfuil sé beidir bagnaín róú don obair atá galar.